Tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o Talofa lava lenei foi taeao Samoa, usi mai le faafofoga o atamua o lenei aso. I tala toe tuliloa, e taunuu ai i fanua i le vaiaso nei tino maliu o alii faigaluega faavaitaimi lea na maliliu i le faalavelave faatau taavale i Niu Sila. Ma e le na o tagata Samoa i Niu Sila o lo o tiga alofa i fanau ua maliliu, e pei ona molimauina le faamaisega mai le Sui Palemia o le Malo o Niu Sila Winston Peters i le feiloaiga ma taitai o le Pasefika i Niu Sila i le vaiaso talu ai. Na saunoa le Sui Palemia o Niu Sila e faamafanafana i aiga ma aumea faigaluega a i laua ua maliliu, ae o le a mataitu e lona Malo se faiga e le gata i Niu Sila ae o Samoa e fai ma faamama avega. O le feiloaiga lea a le mamalu o Samoa i Niu Sila i le Maota Samoa i Magele e sootaga i le pili a le faipule o Teanau Tuiono i lona faitauga faalua i le Palemene o Niu Sila o le pili 1982 e toe faafoi ai le tagatanuu Niu Sila o tagata Samoa na soifua pe na fananau i le va o le aso 13 o Me 1924 ma le aso 1 o Ianuali 1949. Peitai na aveesea le Palemia o Niu Sila i lenā vaitaimi 1982 ma saini e le Palemia o Samoa i lenā vaitau. O se mataupu e manatu le Palemia o Samoa o i ai nei le Afioga Fiame Naomi Mataafa e pei ona lipotia e le Leitio Faale-va-o-Malo a Niu Sila i le saunoaga a le Sui Palemia o Niu Sila o se mataupu tau i lona Malo ma ia tautino o lo o taatia lava lenā pili i le Maota o le Palemene a Niu Sila mo se taimi, ae o lo o latou tilotilo foi le Malo o Niu Sila i popolega o Malo o le Pasefika i le amata ai ona ausage o atumotu ua tele ina malaga i fafo ona tagata. Ma ia taua foi o le manaoga o Niu Sila ia siitia le tamaoaiga o le Pasefika ma o latou tagata i so o se itu. Peitai, o le malaga atu o aufaigaluega faavaitaimi i Niu Sila atumotu, le isi lea mafuaaga o le toagaogao o atumotu ma faapopoleina ai faigamalo. Ma saga siitia ai le tamaoaiga o Niu Sila, ae sootaga ai i le maumau o soifua e fia o fanau a Samoa, lea ua afua ai le faamaisega a le Sui Palemia Winston Peters i le feiloaiga ma taitai o Samoa i Niu Sila i le vaiaso ua tuanai. Ua toe tapena foi matua kerisiano o Samoa i le isi lotu a tamaiti e faataua ai fanau. Peitai o lo o faatali pea ma le faanoanoa matua o le atalii sa aoga i le Iunivesite Aoao a Samoa iā Tuuau Maletino lea na maliu faafuasei i Vaitele i se faalavelave tau taavale talu mai Aperila 2021 ma oo mai nei o lo o saoloto pea lenā ave taavale. O taua e matua o Maletino i se faatalanoaga ma le Atamua News i se taimi ua tuanai, e le galo le atalii e manatua pea lava pea aemaise o aso faapitoa faapenei. Peitai suesuega o lenā solitulafono, e le o mafai lava ona talitonuina e leoleo faamatalaga ma molimau e aofia ai ma molimau a Samueli Sua e sootaga i le maliu o Tuuau Maletino. Ae ua na o faamasinoga o tagata e sootaga i faamatalaga o le maliu ma faaauau ai pea ona taofia Samueli Sua i Tanumalala mo le isi 9 masina. O tapenaga o le lotu a tamaiti talu ona maliu Tuuau, ua le o toe tutusa lava mo ona matua. Ua o se faanoanoaga i lona aiga i le le gata o le lē atoa o le faitau o le fanau, ae o le solasola pea o le ave taavale ma saunoa ai le tinā o Tuuau ma Loimata, Faamata pe ana o sau tama lea po o le a sou lagona. O tapenaga o le lotu o tamaiti 2024, o se aso fiafia mo le tele o matua ma fanau, ae ua le tusa ai ma se vaega o matua ua motusia faafuasei i le mafutaga ma fanau ona o le oti. E momoli atu ai faamafanafanaga ma faamaisega i matua loto faavauvau. O le loto tuufaatasi a Ekalesia Samoa i le Setete o California i Amerika, le isi lea mafuaaga o le feiloai o tagata Samoa o lo o aumau ma nonofo i Amerika. E pei foi ona molimauina i le 4 vaiaso ua tuanai e le Ekalesia le Aso Fitu Tutoatasi o Samoa, le SISTAC, e faitau 100 tagata lotu ua savali ai nei i le 4 vaiaso o mafuta faatasi i le Siona i Lynwood i California. O tagata mai nuu eseese o Savaii, o Upolu, o Tutuila ma Manua. O nā sauniga sa molimauina ai lauga mai le taitai le Susuga Pastor Alaimoana Willie Papu, o ia laugaina le toe afio mai o Iesu i le tausaga fou 2025, ma le tāua o le Sapati, le aso na malōlō ai le Atua mai ana galuega. Peitai o le isi Ekalesia lea na mafuta faatasi foi ona tagata lotu Samoa i Kalifonia, o le Ekalesia Nasareta, na taitaia e le Susuga i le Faafeagaiga Pastor Faafetai Asoau ma le faletua iā Elizabeth Asoau. O nei tagata lotu ua o latou faataua mafutaga faakerisiano, ae o le tausia o le nofo fealofani o Samoa i Amerika. Ma saunoa ai le tinā iā Nia Kyle, ua silia i le 20 tausaga o aumau i Amerika, ua maliu lona toalua, ae o lona fatu atoa o Samoa, o aiga i Samoa. Ua maliliu ona matua, ae o lo o faia pea le tautua fesoasoani i aiga pe a lava le faasoasoa. O le fiafiaga lea mo latou i Amerika, o le tapena i mafutaga e iloa e feiloai ai ma isi tagata Samoa. O nā mafutaga na faatasia atu i ai le Atamua News sa fesiligia lava i se finagalo faatatau i le palota atu i fafo mo latou na fananau i Samoa ma tatou faamauina ai o le 100% o tagata na latou tali e fia palota uma atu i Samoa. O se faamaoniga o lenā manaoga o Samoa i Kalifonia, lea foi ua amata ai tapenaga e faatali ai le malaga mai a le FAS i le masina o Novema i le uma ane o le taligamalo a le CHOGM ia Oketopa. E toe mafuta ai foi le Ekalesia Nasareta Samoa i le Aso Tofi nei, ae o le Aso Faraile ma le Sapati o le vaiaso nei mo le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i Linwood i Kalifonia. Tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula ma na atamua. Faafetai foi le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoefoia.